Capek, capek. Nan latih bukan donya di rumah, iya di rumah dia main mana. Nan latih bukan donya di rumah, iya di rumah dia main mana. Mandinan dari gandoria, ikulah namu anak nyokini. Mandinan dari gandoria, itu namu anak nyokini. Sansai badan dendor sana, oi nandanamu heci gandoria. Nandi ino le mande kanduang iyo ma detia mai mana. Nandi ino le mande kanduang iyo ma detia mai mana. Nandi ma gawe ngatolitu sinan baik kato sialan tani. Nandi ma gawe ngatolitu sinan baik kato alam tani. Sansai badan dendun sana, oi kita ma nangatolitu no. Itu deh.